Atleta Dojan EGT sente kontente, tanba bele treina, e Dojan Foun EGT e bairro alto PM Balide. Atleta Hirakne expressa seu sentimento contente a foi participa e abertura Dojan Foun Taekwondo e bairro alto PM. Atleta Junior Ladis Novane Pinto mos contente, tanba Taekwondo hanesan modalidade de esporto ida de activas, tanba bele ha libro malu no retan colega Foun. Ani contente tebes tamba te corone se rani e disporto me bem metia tebes e ani tan colega fou un colega para o treinador sira tu me ami o dia tebes no me treinador sira no ami o lingua inglês no te tu no te ani contente tebes tamba te corone fo ami se disporto no mo para que mani tebes tamba. Nunemos atleta junior Leito Martin senti contente, tamba taekwondo hola parte e desporto nebe atu defende an. Tamba taekwondo ne hola parte e usi desporto ida, defende an. Dojan EGT hanesan Dojan Foun nebe hari husi treinador Silvia Maria Freitas, nebe hanesan most responsável ba Dojan Foun nem. Objetivo seri Dojan Foun ne atu promove talento foi sa sirenian e a modalidade desporto taekwondo, Liliu balabari kwan sirnebe maki ha vontade no espiritu desportiva. Taekwondo hanesan modalidade ida nebe mak sempre representa Timor-Leste e evento SEA Games no Asian Games e hanebe finalize modalidade taekwondo liu si atleta Santina consegue retan medalha o san metan ida e evento SEA Games. Clementino Maia, Yemen.